Еве, добро вечер, вечерва овде по повод 28 август во Пробиштип на градскиот плоштад е Желко Самарџич. За неколку минути стартувате, дали е се подготвено и што ќе може да очекува пробиштипската публика да слушне вечерва од вас? Па, много ми е драго, прв пут сам ту. И мислим да ќе то биде дивна атмосфера и да македонска публика јако добро зна избор мојих песама кад певам у Македонија. Сигурен сам у тоа ќе биде една незаборавна ноќ. Вашите хитови, вашите песни ги пеат и помалите и повозрастните. На што се должи тоа? Гледам и оние помалите ги пеат вашите рефрени. Дошло до промене генерација и оно што ме посебно радuje, а тако е, имам обичај да кажем од Вардара па до Триглава. Ево, неку ноќ сам певал у Сењу, па сам био, обилазio сам доле по Далмација неки градове, у Будви, у Топ Хилу. Sve su ispod bile devojčice od 16 pa nadalje. I tu je tako divno kad one izaberu baš one lepe, kvalitetne pesme koje imaju divne ljubavne priče, divne ljubavne tekstove. Verovatno su to roditelji preneli na njih. Да. Неодамна излезе вашата соработка со Калиопиот, пеавте дует, како сте задоволни од како проаѓа овој хит? Pa prošla je bolje nego što smo se mi nadali. Mislim, ja sam u startu znao da je to odlična pesma i kod mene uvek pesma odlučivala, mada da je bila i lošija pesma, ja toliko volim Kaliopi i vezan sam za nju. Mnogo smo godina prijatelji, preko 40 i drago mi je i zbog nje i zbog mene što nam je pošlo za rukom da svoje osjećanja prenesemo na one koji to slušaju i vidim da ima dosta mladenaca kad se uzimaju na svadbi da baš pevaju tu pesmu, da им певају. Во последната сезона на Никогаш не е доцна, еден пробиштипенец, тоа е Вито Славевски, не знам, може би сте го гледале неговиот настап, може би сте слушнали или може би не. Отпеа токму ваша песна Да ме ние. Да, имам то на својом Инстаграму. To je lepo i mene raduje kad dosta mladih kolega pevaju pesme koje su recimo tamo pre nekih 20 godina bile veliki hitovi i raduje me što oni imaju svoj ukus, što imaju svoj izbor. Dakle, njima polazi za rukom da pevaju svojoj generaciji. Jer kad je dobra pesma, ona je uvek dobra, sasvim je svejedno da li je pevam ja ili je peva neko drugi. Ваш коментар е за неговиот настап доколку сте го гледале, бидејќи на самиот надпревар жир комисијата од можни 10 му даде 11 бодови. Pa, šta znam, ja ga poštujem ga kao pevača, kao mladog pevača koji želi da napravi neki uspeh. Ja bih svakom mladom pevaču savjetovao da se izbori za svoju pesmu. I znate, ipak je pesma ta koja negde nas predstavlja. Ove naše pesme im služe da oni sebe dokažu, da pokažu koliko su kvalitetni. Ali kad imaš svoju pesmu, on treba da se izbori za svoju pesmu jer on je vredan pažnje. Дали ќе откриете тука од ова место, што може да очекува вашата публика следно од вас? Нова песна, нов албум, нови спотови? Ima dosta pesama koje ja ovde nikad nisam ni otpeo, pošto sam tuka prv pat i ja sam siguran u to da pre svega dosta mladih peva moje pesme. Ono što ja mogu da obećam, to je već jedna nova pesma 3. oktobra na moj rođendan. Mislim da je posebna, prosto iz razloga što je moj prijatelj Bora Đorđević, koji se sad upravo bori za život, pre 2 meseca napravio meni divnu pesmu iz ljubavi. Rekao mi je, brate, ovo je samo za tebe, prezadovoljan sam kako si otpevao, sviđa mi se ta tvoja posebna emocija i ja lično jedva čekam kad ću otpevati eto tu pesmu koja će zauvek biti uspomena na mog dragog prijatelja Boru Đorđevića. Ви благодарам за одвоеното време, ве пуштам на самата јавност овде, на публиката, да ги пееме сите заедно вашите хитови, вашите рефрени. Hvala vam mnogo, svako dobro i veliki pozdrav za sve vaše gledalce.